Nakwiindawo esihlala kuzo, ngoba kuzawungena umntu azofuna i-protection fee, athi njengokuba unyuka usihla from i-1st up until the 31st, ugadwe ndim kule lokishi. Soyika, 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 Mamgayiya, siyoyika. Izolo apha eHarare umntana uyodlala kwiitshomi zakhe, bantakwethu, wafika apha kukho indoda, yatshaya izinto zayo, yawugqiba yamenza umfazi, yambulala at the age of 7 years. Wabhubha uLolita, wabhubha uLolita, wabhubha uLolita, wabhubha uLolita, wabhubha uLolita. Ethivini sibona umazali betshaya intliki, banika umntana, banika umntana, bathi nawe tshaya ngoba nathi seyisibulele, nathi seyisibulele, seyisibulele. Bantakwethu, sizothandazela izinga, sizothandazela izinga lecrime, sizothandazela abantwana sesibacele kuThixo. Sithi ngoku kasibabiza sithi ngamaphara, kodwa ngosasibacela zange simenshine emagama, zange simenshine emagama. Abanye abantwana baphushwa sithi uyokwenza izinto, kodwa siyathandaza, kodwa siyathandaza, siyathandaza. Bamama bam, abanye bayazimkela kangangokuba xa umbethe ikhephu, mama, ukhuselo kuthiwa kasezenza ibhetele. Nanku umntana akhe egqitywa utywala, kanti uyathandaza, uyathandaza, uyathandaza. Sizothandazela icrime, sizathandazela icrime, sizathandazela icrime. Sister Mwanda, mcenge, mcenge ngo-163, mcenge ngo-163 xa zathandazela izinga lecrime, ngoba nangoku kujongiwe iimoto esihamba ngazo apha phandle. Ungafika ngoku abanye amama baziyofika kwiindawo ebehamba kuzo, abasuka kuzo, besahamba ngeemoto zabo, mhlawumbi zizawuhijackwa apha endleleni. Masimceleni uThixo, masimcengeni uThixo, masimcengeni uThixo ahlise izinga lecrime, ngoba kunzima nolala, kunzima nolala, ngoba uyazi into yoba xa uvula emnyango kuzawungena bani, awuyazi into yoba emnyango kuzawungena bani azokoleka izinto zakhe ezi wena uzisebenzeleyo iminyaka. Athi ndicela undinike eyam iportion. Ndicela umama uGaye ngo-163. Kusemini, Thixo wethu. Kusemini, Kumkani olungileyo. Okokuqala, Thixo, ndicela uxolo. Okuza kuwe ndime ngenyawo, Kumkani olungileyo. Imeko yam yaziwa nguwe, Thixo olungileyo. Andikudelelanga, Kumkani olungileyo. Sincede ke, Thixo wam. Uve umthandazo wam, Thixo. Uve umthandazo wam, Thixo. Ndiza kuwe, Thixo. Ndiza kuwe, Thixo olungileyo. Ndiza ndiphethe ingxowa. Ndiza ndiphethe ingxowa, Thixo wethu. Ezabamama nalamantombazane. Sincede, Thixo. Sincede, Somandla. Kuthiwa mayibe ndim ozakuxelela wona, Thixo, uba isihleli njani ezasemhlabeni ngenxa yobungcaboni, ngenxa yaThixo wam yobundlobongela. Yini kaloku, Thixo? Sobheka phi ke singenobheka kuwe? Soncedwa ngubani, Thixo, xa singenancedwa kuwe? Sincede, Somandla. Yini, Thixo? Sonephi? Sonephi, Thixo? Lethu ngenawusixolela iziphoso zethu. Yini kaloku, Thixo wam? Yini, Thixo wam? Yini uthandazwa ndim? Oh, yini, Somandla? Yini, Thixo? Thambisa, Thixo. Thambisa, Thixo olungileyo. Imipu, Thixo wam. Ibagqibile abantwana bethu. Yini kaloku, Thixo? Oh, yini, Thixo? Sonentoni, Thixo? Lawula, lawula, Thixo. Yini kaloku, Somandla? Yini, Thixo wam? Ubundlobongela bunyuke ngegumbi, Thixo. Logama sisithi thina siyakudumisa, Thixo, siyakuvuma, kodwa kukhona ubundlobongela, Thixo, bunyuke ngendlu. Yini, Thixo wam? Sixolele izono zethu. Lungisa abantwana bethu, Thixo. Sasibacela kuwe, Thixo, kodwa ingabo bodwa, Thixo. Namadoda amadala nemizi abasebenzisa abantwana bethu. Yini, Thixo? Ayini, Thixo wethu? Sancama zonke izinto, seza kuwe, Thixo. Sasicimba into yokokuba kuzawuba lula, Thixo. Sincede, Somandla. Emiqhubeni yethu, Thixo, eminqubeni yethu, siyaziqamangela, Thixo wethu. Siyaziqamangela ke sizawulala, Thixo, ngenxa yemihla ebudlobongela obugqugqisileyo, Thixo olungileyo. Xa sizawuphuma ngemoto funeka sibhekabheke, Thixo, ngoba bakhona, Thixo, basemhlabeni, Thixo, abazithathela izinto zakho ngenkani. Nceda ke, Thixo. Yini ngathi, Thixo? Sithandazi. Yini, Thixo? Siphosisile, salahlekelwa neendlela zakho njengegusha. Sincede, Thixo. Thambisa, Somandla. Thambisa, Somandla, ii-drugs, Thixo olungileyo. Baphelile abantwana ngoba abasazenzeli ingqondweni. Uthi uhamba, Thixo wethu, uthi wawuthi gqi kubantwana, Thixo, ubona kuyawutshona emizini ngoba awuyazi izinto bazithathela kubo, Thixo. Nceda ke, Thixo olungileyo. Nceda, Somandla. Ulungise nabamama nabantu abangomama, ngoba, Thixo wethu, ububi benziwa nangabantu abangomama, ubundlobongela. Umntu ongumama angabi nazintloni, angabi nazintloni zawuthatha isinkempe akafusana oninaminyaka esiqanda, athi nangexesha selikhala athi wamkunembeza. Yini, Thixo? Sincede. Somandla. Kasiphelelwa ngamandla, sincede Thixo wethu, sincede Somandla. Sikwindlela ngumqwabethu Thixo, noba Thixo sone kangakanana, kodwa sicela uxolo Thixo, sixolela Moya Ingcwele. Sesithi xa siza kuphuma apha Thixo, sibona umahluko Thixo. Sincede Somandla, sincede Thixo wethu, sincede Somandla. Ngondizawuphuma apha Thixo, sigqitha umfana Thixo udunduluzile Somandla, udutyulwa imoto Thixo, yawugqiba yahamba Somandla. Yini Thixo mpu? Yini Thixo? Yayivelaphi le nto kuthiwa ngumpu Somandla? Ngoba siyaphela Thixo, siyaphela Somandla. Sincede ke Thixo, uba kone thina Somandla, sicela uxolo Thixo wethu, ngoba Somandla ubundlobongela Thixo wethu abukho apho bungakhoyo Thixo, bukhona semnqubeni kaThixo Somandla. Silungise Thixo, silungise Thixo lungileyo ngalo mzuzu Thixo, ngokuthetha kwam Thixo wethu, ngawundive. Ndiyayazi Thixo ndingumoni, kodwa ndincede Thixo. Wow, ndincede Thixo wethu, nguwe kuphela Thixo ongumncedi Thixo olungileyo. Sincede mzali, akekho umzali ofana nawe. Yini na mzali wethu? Sixolele ukona kwethu ezantsi emhlabeni. Sincede ke Thixo, sincede Somandla. Size apha Thixo, size apha Somandla, sisindasindeka, kodwa uzusincede Thixo wethu xa siza kuphuma apha Somandla, eminye imithwalo yethu nokuba Thixo uzuyithatha yonke, kodwa sibuve Thixo into yokokuba sike sangena echibini Thixo olungileyo, sangena nokuba Thixo wethu izinto esijongene nazo Somandla awuzizithatha zonke, kodwa ngawenza umahluko Thixo, ngawubuyisa Somandla. Sibangaba mama babethandaza kwenzeke, ngoba Thixo ngeziphoso zethu azikho izinto ozimamelayo Somandla ezenziwa sithi. Sincede ke Thixo wethu, sincede Somandla, sincede Thixo, nika amandla, usinike amandla emandleni Thixo wethu. Ingathi ukuthetha kwam Somandla ngale mini inkulu kangaka Thixo olungileyo ibe lilize. Uzowuthathe lo mthandazo Thixo wethu, uye kwingqayi zokugcina Thixo olungileyo, ubhale ubeke icwecwe Thixo, ukwenzela uba ngexesha lokunika kwakho impendulo ungawulibali, kuba Thixo ubuphuma kum Thixo olungileyo. Yenza kaloku Thixo, ngoba ndithembele ngawe, akekho omnye umntu uyinto yonke kona Thixo, wazi konke, wazi konke ngathi Thixo, wazi konke ngathi Thixo. Sincede ke Somandla, ezi zinto Thixo ndizithetha ndinyanisekile ngoku nangonaphakade, amen. Abantu abalapha bayamanya, kodwa abanawo ubumba. Abantu abalapha bayamanya, kodwa abanalo uxolo. Abantu abalapha bayamanya, kodwa abanalo uthando. Uzawuthandaza wabona Bhayibhile, ndibona kakuhle le nto, ndibona kakuhle le nto kuYosefu, ngoba kubakho amaxesha, ngoba xa ucekiswa lilizwe ucekiswe nangabuzalwana. Bambona sekude, bambona sekude ngenxa yesiphiwo sakhe, bathi nankuya laa mphuphi esiza, masenze icebo ngaye. Sizathandaza, sizathandaza, sizathandaza bomama bam. Wathi awufika waqonda into yoba umkhulu wakhe noko ligazi lethu eli, wema wathi masingambulali, masimthatheni simthengise kuma-Ishmayeli, ngoba kuphela uxolo, kwaphela uthando kubantu ozalwana, kuphela uxolo, kwaphela uthando. Siyanyashana, siyanyashana enkonzweni kaThixo, salibala ne-purpose yoba sibe kule ndawo, salibala ngoba i-focus yethu, mamuntati, sijonge into ozenzayo nesiphiwo sinikiweyo, simshicilele, samlibala uThixo. Asibuyeleni kuThixo sinoxolo, simanyene, sinothando. Asibuyeleni kuThixo simanyene, sichwechwe, siqala uNikodimo athi akuzibona into obuzenzile izinto, ndathini na Nkosi ukuze ndisindiswe? Wathi zalwa ngokutsha, zalwa ngokutsha. Masijikeni, masijikeni bamama bam, masijikeni izintombi zasekhaya, ngoba iinkonzo zethu ziyafithizeka ngenxa yophela koxolo nothando, ngenxa yophela. Kuthe sanyuka, uthe sanyuka ajongwe kanene uphuma kwikhaya elinje, kanene uphuma kwikhaya elinje, kanene uphuma kwikhaya elinje, kanene uphuma kwikhaya elinje. Ngelo xesha babantu, xa ungena emanyanweni, xa ungena emanyanweni bayavuya. Xa ungena emanyanweni singabazalwane, singabazalwane enkosi, simqhela umnye, simqhela umnye, singasithandana, singasithandana, ukhumana, awukhumana phezulu. Masijikeni, masijikeni, shibholete, masikhwazele entabeni, masikhwazele entabeni. Khawuziyeke izinto zomnye umama, khawuziyeke, ziyakulibazisa. UThixo angade asisenze isicelo sakho, ulibele izinto zomnye umntu, ulibele izinto zomnye umntu, ulibele izinto zomnye umntu. Sathandaza amuna Bhayibhile. Wanda, mcenge, mcenge Wanda, mcenge mntakamwanda, ngelaa culo le-86. Mcenge mntakamwanda, mcenge mntakamwanda, azothandaza umama noBhayibhile, sizogoduka. Oyingcwele. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza. UnguJehova igama lakho. Ungusimakade ukubizwa kwakho. Ezintweni zonke Thixo asimbona nguThixo fana nazo. Ungunyangele emisha ngoba wena Thixo wabakhona zingekabikho izinto. uNkulunkulu odume ngokulunga usemva kwemini Thixo, usemva kwemini Thixo, usemva kwemini Thixo. Xa kuthiwa manichukumisa umqukumbelo wengubo yakho Thixo phantsi kwengongoma ezintathu, uNkulunkulu odume ngonaphakade kwavuka umhlebelela serhabe Thixo namandla amakhulu, qala ngomvandedwa wam Thixo, qala ngomvandedwa wam Thixo, qala ngomvandedwa wam Thixo. Ungavalela abantwana bakho ungayithobi intsikelelo kubo. Nkulunkulu odume ngonaphakade, ubumhlizolo silele Thixo namandla amakhulu, abanye bengachukumisanga nomqukumbelo wengubo yakho, wathi unguThixo ongalindi udabizwe. Nkulunkulu omhle kangaka, wasifihla Thixo kwizifo eziqubulayo. Nkulunkulu edume ngonaphakade, Nkulunkulu omhle kangaka, besingekho bhetele, besingekho bhetele Thixo, kodwa besisazi into okokubana sinedinga nawe Thixo. Abanye abantu khabavuke kwimendlalo zabo, wasenzela inceba thina Thixo. Yoloo nto ke Nkulunkulu edume ngokulunga, siphakamisa izandla emva kwemini nje, sithe simbona nguThixo ofana nawe, Nkulunkulu odume ngokulunga. Nangamanina Thixo mhle kangaka edibene Nkulunkulu, nangamantombazana, kwazi wena ke Thixo ukubulaleka kwethu. Nkulunkulu odume ngonaphakade, sihlangene apha ke Thixo, sizokhala kuwe mnini nto zonke, sithi kwenze njani na Thixo, kwenze njani na Thixo, sakhala sengevakali. Nkulunkulu odume ngokulunga, Thixo namandla amakhulu, ubaba ubugwenxa bethu abuzivalile iindlebe zakho Thixo, buya ngeneno, buya ngeneno Thixo dume ngonaphakade. Sazi le nto ke Thixo, unguThixo nenyaniso. Nkulunkulu odume ngonaphakade, utshilo elizwini lakho Thixo, wathi awusayi kushiya nomzuzu omnye. Nkulunkulu odume ngonaphakade, Thixo mhle kangaka, yiva nantsi imithandazo eyahlukeneyo Thixo mhle kangakiwe kule ndawo. Ndavakala ndichukumiseka Thixo xa kuthethwa ngecrime. Nkulunkulu odume ngokulunga, kwavuka isazela Thixo xa kuthethwa ngepoverty. Nkulunkulu odume ngonaphakade, ngoba kwamanye amakhaya ingcambu yecrime yipoverty. Thixo namandla amakhulu, yehlake Thixo njengonyange lemihla, yehlake Thixo, silelwe ngithemba ngaphandleni kokuza kuwe. Nkulunkulu odume ngonaphakade, kuthiwa ubunye Nkulunkulu Thixo namandla amakhulu, singene emanyanweni kodwa simanyenanga. Thixo mhle kangaka, chukumisa Nkosi izazela zethu, ngoba into ebangela uba kube njena Thixo, iilwimi zethu zidumisela ubugqwetha. Nkulunkulu. Nkulunkulu anamandla amakhulu, tshintsha thina ke Thixo, tshintsha thina usenze sibe kumila kumbi. Nkulunkulu odume ngonaphakade, abanye amakhaya, amanye amakhaya avaliwe ngenxa yongabikho koxolo. Abantwana bethu baphathelene imikhonto, bezalwa ngumfazi omnye. Nkulunkulu onamandla amakhulu, yehla moyo ingcwele, yehla moyo ingcwele. Awudalanga, awudalanga ngolo hlobo. Thixo namandla amakhulu, sisuxolo Nkulunkulu. Thixo namandla amakhulu, kuvaliwe, kuvaliwe Thixo, kuvaliwe Thixo emizini, kuvaliwe Thixo, kuvaliwe Thixo. Xoxoza Thixo, uvule kwezo ntliziyo kubangela uba kuvalwe. Nkulunkulu odume ngonaphakade, eminye imizi ivalwe ngenxa yethu, kodwa siyathandaza. Nkulunkulu edume ngonaphakade, imilomo yethu iphuma okuhlambulukileyo nokungahlambulukanga. Khawusitshintshe moya ingcwele, khona ukuze kulunge abantwana bethu. Tshintsha ke Thixo ukumila kwethu, tshintsha ukuhamba kwethu Thixo. Nkulunkulu edume ngonaphakade, akukuhlanga emisebenzini nasezindlini. Nkulunkulu adume ngokulunga, Nkulunkulu omhle kangaka, Thixo namandla amakhulu, akukuhlanga kuphela uxolo, kuphela uthando emisebenzini. Kunabantu Thixo abathi xa kufuneka babheke emisebenzini, nabathi xa kufuneka bebuyele emakhaya, angathi umntu angalitsala ixesha. Thixo namandla amakhulu, tshintsha izimo ezinjalo. Nkulunkulu odume ngonaphakade, Thixo nguThixo wentsikelelo kaloku wena, awungoThixo weziqalekiso. Qhawula ke Thixo izabatha namatyatha angakamtyholi. Thixo namandla amakhulu, ngenelela Thixo. Siyathandaza Nkulunkulu, thandazeka Thixo. Kaloku Thixo uba uthandazeki lawusihleka utshaba luthuphi lelo Thixo nimthandazayo. Ukuhlanzeka kwethu Thixo kuhlanzeka igama lakho. Ungavumi, ungavumi Thixo, yala, yala ukuba lihlazeke igama lakho, ngoba sawubizwa ngamaxoki. Nkulunkulu odume ngokulunga, ngenelela ekuhlaleni kwethu, asibulisani nabamelwane. Thixo namandla amakhulu, kungathi noba kungena isigebenga kungabikho mntu wokuchaza. Thixo namandla amakhulu, uhamba hamba kwizitrato zendawo esihlala kuzo. Thixo mhle kangaka, Nkulunkulu onamandla amakhulu, ube nguThixo, yiba livume elimnandi ke Nkulunkulu. Nkulunkulu onamandla amakhulu, ele nto kodwa Thixo esiyinqwenelayo kukuba into eziphuma emilonyeni yethu ibe zizinto ezihlambulukileyo, khona ukuze kulunge. Thixo namandla amakhulu, simane sibuza, simane sibuza Thixo, bayapha abamama babethandaza kum imigodi. Nkulunkulu namandla amakhulu, basekhona, basekhona Thixo, kodwa kufuneka silungise ukuthetha kwethu. Nkulunkulu namandla amakhulu, sithi abazisa iziqalekiso ebantwaneni babantu, kodwa siyathandaza Thixo namandla amakhulu, tshisa Thixo egameni lakho Nkulunkulu. Moya oyingcwele, yenza umahluko ke Thixo. Uyabona kulena inkonzo Thixo, ndiyathandaza, yenza umahluko Thixo. Masithi xa sijika apha Nkulunkulu onamandla amakhulu, kubekho umahluko Thixo. Nkulunkulu odume ngokulunga, masingaxela amadada sona athi uba ngena emanzini aphume esomile. Nkulunkulu odume ngonaphakade, sitshintshe ke Thixo, sitshintshe, tshintshe iimilo zethu, sitshintshe Nkulunkulu odume ngokulunga. Ngena ke Thixo, ngena ke Thixo kwimizana ngemizana, ngena ke Thixo kwimizana ngemizana ekulanjiweyo kuwo, utyala intsikelelo Thixo namandla amakhulu. Siyazi into okokubana bakhona abantwana basezitratweni ngenxa yokubaleka ingqeqesho. Guqula ke Thixo izimo ezinjalo, Nkulunkulu onamandla amakhulu, ubabuyise. Asinalo ke thina elinye ithemba ngaphandleni kokuza kuwe. Yiyo le nto siguqa sithandaza, sithi thandazeka Thixo. Nkulunkulu onamandla amakhulu, ngoba unguThixo wenyaniso, unguThixo othi okuthethileyo okugotywe nguwe Thixo kunakolulwa mntu. Nkulunkulu odume ngonaphakade, masithi xa siphuma pha ke sithi sawufika ezindlini zethu sifike imithwalo yothulekile. Siyazi into okokubana thina Thixo kukhona abantu. Abazawugqibela apha ukuva kamnandi, kukhona abantu abazawugqibela apha ukuva kamnandi. Sakwala xa sehlukana kulaa geyithi, Thixo namandla amakhulu, angathi umntu angajika angayofika endlini. Makafike ke, Thixo, umntu ulivumbeli mnandi, utshintshe isimo. Yiyo le nto ndithi kuwe ke, Thixo, sitshintshe ke, sifike izimo zitshintshile nasezindlini zethu. Thixo namandla amakhulu, andilibali ukuyaleza ezikolweni bethuna nootishala, ootishala baxakene nabantwana ezikolweni. Thixo namandla amakhulu, ngenelela kweza institutions. Thixo namandla amakhulu, bangamaxhoba, Nkulunkulu. Kuphela uxolo, kuphela uthando, kuphela imbeko, Nkulunkulu onamandla amakhulu. Bopha ke, Thixo, abantwana bakho ngebhanti yoxolo, uqale ezindlini, Thixo namandla amakhulu, uze ezinkonzweni. Siphithizeliswa zinto ezingenamsebenzi, Thixo namandla amakhulu. Susa ukukrokra, Thixo namandla amakhulu, kwethu ezinkonzweni zethu. Thixo mhle kangaka, unguThixo ke wena owenza izinto zenzeke, Nkulunkulu onamandla kakhulu. Siphe ke, Thixo, ukuhlala kuyazini inyaniso yakho, Kumkani odume ngokulunga, Thixo namandla amakhulu. Ndiyazicela ke zinto kuwe, Thixo, ndikuthembile ubuya usenzela ngolwazi lula Yesu Kristu inkosi yethu, amen. Zakunika kwathi matshe kancinci. Ndinexhala, ndinexhala endenza worry ngabantu abangakho serious. Ndine-worry apha ngabantu abangayaziyo into abakuyo. Soze kaloku oomama bam kuthi kuthandazwa kube kukho mama bathethayo. Mhlawumbi wena awuxakekanga, kodwa uzothini kuthi sixakekile? Heyi, uzothini kuthi sixakekile? Singamajacu thina, sizozinikela kuthi ufuna ntoni kuthi, ufuna ntoni kuthi wonwabile. Kuthani uzozilibazisa ngento yethu ngoba thina sonwabanga? Ndine-worry apha ngoba kukho abantu, mama uNtaniso, bathi izinto ezise zibe right zibe zenziwa ngabo. Ndifuna ukutsho, kukho into ethi manditsho apha, ithi babhetele xa yenziwa nguwe, ngoba wena funeka umanyelwe, abanye abantu ungakwazi ubatsho. Kukho into ethi manditsho, into ethi manditsho, kukho into ethi manditsho, kukho into ethi mandithi uhamba nomntu ixesha elide ungamazi uba ngubani. Khanikhulule ezi maski nizifake, khululani imaski enizifakileyo enizanazo emanyalweni, ntoba khululani, xibilila, susa, susa le nto ikuwe, susa le nto ikuwe. Uhamba nomntu ixesha elide ungamazi uba ngubani, ungamazi uba ngubani. Uthi sowukude, sowukude wenzakani, sowukude mama ubekwa wenzakala, ngoba lo mntu ungamazi ixesha elide kanti uyawenzakalisa. Ucinga into yoba uyamazi kanti awumazi. Susani mama, mama, susani mama, mama, sanuzodlala, sanuzodlala. Thina mama siqaqekile, siphume thina ezintweni. UThixo wasonyula, uThixo usasincedile kwezinye izinto. UThixo enezinye izinto akaziphumelelisi, kodwa kwangoku uThixo usasincedile, uThixo usasincedile, uThixo thina usasincedile, uThixo thina. Hamba, thatha ibheke yakho ngoku ugoduke, usishiye thina senze into yethu, usishiye thina senze into yethu, usishiye thina sigqithe ezintweni, sigqithe ezintweni. Thina mamama asilale ebusuku, asilale ebusuku sibuza ukuthi ngoba senze nto, senze, kodwa kukho abantu abazodlala, kukho abantu abazodlala, kukho abantu abazodlala. Uzasipha njani uThixo? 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 Awu mama bam, mama bam, awukayi wena esibhedlele, awukayi wena esibhedlele, awukayi wena esibhedlele. Ufike wena esibhedlele, wangqina ke abantu abasebenza kulaa institution. Uthi xa uthatha ifolder yakho, uthatha ifolder yakho, ubuzigqibela wena ungenanto. Uthatha ifolder yakho, udibane nogqirha, ugqirha rhalela into yoba. Akakutshekishe, ufumanisa into yoba mama utyiwa ngumhlavuza wekhensa, wamama bam, yakuqhina ikhensa, kodwa kukho mama bazodlala, kodwa uThixo bagqithise ezintweni. Siyekeni bomama, siyekeni bomama, siyekeni bomama, siyekeni bomama, ngoba uThixo athini usikithi. Siyekeni bomama, siyekeni zintombi, siyekeni nina, nisonwabile nina, nisonwabile nina, nisonwabile nina, nisonwabile, nisonwabile nina, nisonwabile nina. Mna khandikwazi noyichaza nasebantwaneni bam, nasefemelini yam, andikhange ndikwazi uyichaza xa ndiyixelela into yoba yintoni ndigqiba kwazi uyichaza. Ndaxelela uThixo, ndaxela uNehemiya, ndathi into ndixelela yona uThixo andiyithethanga nakubanga, andiyithethanga nakubanga. Kodwa ngoku kukho mama badlalayo, kukho mama abanaxesha lokrwaqela lomama, kukho intombi elinexesha lokrwaqela iintombi, ngoba ziyazi into eziyisele. Sishiyeni bomama, sishiyeni bomama, sishiyeni bomama, ngoba thina siyamazi uThixo usithatha, siyamazi uThixo usithathe phi thina bomama, siyamazi uThixo usithathe. Sizagoduka, sizagoduka, sizagoduka bomama bam, kodwa ndinexhala, ndinexhala bomama bam, nexhala loomama abazawungena ngoLwesine nentombi zangoLwesithathu zilibele ndiThixo bebaxelela yona, nexhala laloo nto. Godukani, godukani, godukani mama, abanolungisa, abanolungisa intlalo, banolungisa intlala kahle emakhayeni enu, banolungisa. Kodwa ndifuna ukuthi into mayingabi right xa yenziwa ngomnye umntu, mayibe right noba yenziwa ngomnye umntu. Khamlinde umvubo uThixo uthini xa ethetha na. Abazange azodlala bomama, abazange azodlala bamama, bazozisa intlungu yethu kuThixo. Kodwa nina niyadlalisa, kodwa nina niyadlalisa. Wena mntu usalungelweyo, wena mntu usalungeleyo, phakamisa isandla uthe Nkosi Thixo kwalo mzuzu, uthe Nkosi Thixo kwalo mzuzu. Thina siyacikitheka, thina siyancwina, thina siyancwina, ngoba nangomso kungasa kuthi umama unyambala kakho ngenxa yesifo esikuye emzimbeni, kodwa nina nisalibele kudlala, ngoba ezenimpilo si-right, ezenimpilo si-right. Bulelela uThixo, bulelela uThixo, bulelela mama baba uThixo, bulelela uThixo bamama. Ulibele nale ubusindiswe kuyo xa ulapha, ndimkile, ngoba uzodlala, ngoba uzodlala. Bhekithemba lakho kuye, bhekithemba, bhekithemba lakho, bhekithemba, bhekithemba lakho kuye. Wena bhekithemba, bhekithemba lakho, bhekithemba, bhekithemba lakho, bhekithemba, bhekithemba lakho kuye. Wena bhekithemba, bhekithemba lakho, bhekithemba, bhekithemba lakho, bhekithemba, bhekithemba lakho, lakho kuye. Wena bhekithemba, bhekithemba. Thixo. Kodwa kuphelile na Thixo, usikala abantwana Thixo. Kodwa Nkosi, ukhona kukhona nangoku. Yini Thixo ikhona likhona, likhona likhona. Thina into esiyithunyiwe ndicinga into yoba sigqibile mama president. Sixolisa apha, sixolisa kakhulu. Kumi abantu abahluphekileyo, kumi amajacu, abantu abangenamakhaya. Mhlawumbi ningangoneli yinto thina uThixo bethi masininike yona, kodwa sizoxolisa apha sisithi oku sininike kona makunanelisi, ibe yincamisa kuni yobomi. Sibulela ke ne-executive ezi xa zithe zahlala zabona into yoba kwaba bantu bamapha singakwazi uzoma phambi kwale ngingini yabantu singazazi thina ingxaki enijongene nazo. Mhlawumbi ke singangenzi kakuhle sithethe ezethu izinto thina, kanti befana uba sixelele uThixo ngalo. Siyayixolisela ke oomama bam bempilo, sixolisa kakhulu. Sicinge uba senze yona kanti asenzanga yona. UThixo ke makanithande, uThixo makanonwabise, uThixo makaniyolise ngezincoko zakhe ezimnandi. Andazi noba ke mam president ndivale na. Anithandeke uThixo, anipha amandla nakuphelelwa ngamandla zakwehlezenu ingalo, uThixo aninyuse ngokunaphakade. Amen. Uphakeme, uphakeme.